Myitkyina Myen Hpyen Gumshem Dap, Kawa Hka Palik Dap shagit kaw lai wa lai sa, hkrun lam hkawm masha ni hta na, ramma la kasha ni hpe madung sawk jep ai lam galaw nga ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap, Kawa Hka Palik Dap shagit gaw, jahpawt jaw hkying 6 kaw na, shana jaw hkying 6 aten du hkra sha, hkawm sa ahkang jaw ai rai nna, ndai zawn laja lana sawk jep wa ai gaw, lai wa sai June shata kaw nna sawk jep ai re lam chye lu ai. Dai palik dap ni gaw, Myitkyina de shang wa ai hkrun lam hkawm masha ni hpe madung sawk jep ai lam galaw nga ai, nga nna ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Law malawng gaw la kasha ni hpe jep ai lam chye lu ai, shanhte mare hku mare sum, lai wa ai ni, dai ngut jang, ndai sumtsan kaw na wa ai i, ndai Myitkyina kaw na Kawa Hka de sa wa ai, dai de kaw na n jep ai rai tim, Sumpra bum hkan na wa ai zawn re i, nang ndai shang ai, Myitkyina de shang ai, dai hpe kau na, madung da na jep ai lam chye lu ai. July 13 ya jahpawt daw hta mung, Myitkyina Namjim mare mahkrai kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, lai wa lai sa mung masha ni hpe hkap jahkring sawk jep nna sumla kayat la ai lam ni galaw ai re hpe, myu sha pyan u shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.